Maka Allah Taala uroe nyoe na sama ngon tanyoe? Hana. La syarikalah. Kiban makna hana syarikalah? Hana nyang satu pun nyang serupa ngon Allah Taala. Jak peugah lé Allah Taala meunoe, hana tatu'oh peue serupa. Maka Allah Taala hana tatu'oh bandeng, ngon peue taneuk bandeng, ngon peue taneuk peuseurupa, hana tatu'oh peuseurupa tanyoe. Hana tatu'oh bandeng. Meunyoe tanyoe uroe nyoe, meunyoe tanyoe sesuatu nyang Allah jadikan tatu'oh bandeng. Tatu'oh peuseurupa, maksud lagèe tanyoe takheun. Hai ureueng nyan hi ngon Abu Takrum. Nyan Abu Takrum. Kon, hi ngon Abu Takrum. Nampak tapeuseurupa, rak teuh hi ngon Abu Takrum. Mungkin gara-gara ileumèe. Mungkin gara-gara tasawuf. Mungkin gara-gara wajah. Na seurupa, pakon na hi ngon Abu Takrum, bak wajah, bak sifeuet, bak beuntuk. Maka lhèe boh geukheun, bak zat. Nyan nyang teupeue bak tuboh, bak adakala hi, bak hi, bak lagèe tuboh lagèe Abu Takrum. Adakala bak ileumèe, berarti sifeuet. Adakala bak kulét, berarti zat. Ha, berarti neupeugah putra sifeuet daripada nyan tu. Jadi na seurupa, na nyang hi ngon Allah Taala, hana pun na nyang hi. Ngon peue taneuk peuseurupa Allah Taala? La syarikalah, hana syarikat deungon sapeue. Maka tajak miseulkan Allah Taala meunoe meudeh-meudeh nyan kon. Hai tamong lé ulèe. Ha, maka meunyoe lagèe lôn peugah nyoe, meunyoe sesuatu bak manusia, na pat tapeuseurupa. Ha, lagèe lôn peugah bunoe, gobnyan hi ngon Abu Tumin, rak teuh hi. Adakala janggot sama lagèe janggot Abu Tumin. Adakala wajah, adakala pijuet lagèe Abu Tumin sama hi. Adakala carông lagèe carông Abu Tumin, além lagèe além Abu Tumin. Na sesuatu nyang tapeuseurupa lam dunia itu nyan. Bukan nyang ngon Allah Taala hana. Nah, maka meunyoe tanyoe makhluk, na peue nyang tapeuhi, sehingga untuk taturi makhluk nyan. Meunyoe turi Tuhan Teungku, ngon sifeuet 20 beuna. Maka panyang that meunyoe makna la syarikalah. Ha, hana syarikat bak buet, hana syarikat bak teumpat, oh, bak sifeuet, hana syarikat bak zat. Maka zat Allah Taala na sama lagèe sesuatu nyang laén? Hana. Sifeuet Allah Taala na sama lagèe sifeuet nyang laén? Hana. Jadi maka jih uroe nyoe watèe geupeugah tanyoe watèe meuratéb kan, la ilaha illallah, la, nyan watèe takheun la beuna seubut Allah. Peunafi Tuhan nyang laén, seubut Allah, karena hana nyang seurupa nyang hi deungon zat Allah. Hana seurupa deungon nyang hi sifeuet Allah. Contoh uroe nyoe, sifeuet tanyoe uroe nyoe ka neujak beuet, neupok peubuet buet laén. Hana. Saboh sagai. Meunyoe sifeuet Allah ka meunan, sifeuet tanyoe na itam, na putéh, sifeuet tanyoe beurubah, sigoe-goe jeuet teuh, sigoe-goe grah teuh, sigoe-goe meunoe, sigoe-goe meudeh. Maka manusia, ha, beda ngon Allah Taala. Ya, nyan fardun la misla lahu, Allah Taala. Ha, jadi Allah Taala nyoe beda eunteuk geupeugah makna Allah Taala wahidah ngon makna fardan. Pat makna fardan la misla lahu ngon makna wahidan. Ha, dan la didda lahu wahidan. Ha, inoe kaji geupeugah eunteuk Allah Taala, ha, fawahidan. Farid, kiban makna farid? Allah Taala mufradan, sidroe Allah Taala. Hana nyang sama, hana nyang seumiseul, hana nyang hi, hana sesuatu nyang jeuet tapeusama ngon Allah Taala nyang seumiseul. Ha, peue teuma maksud jih nyang seumiseul ngon Allah? Hana. Maka hana jeuet tapeuseumiseul deungon sesuatu ngon Allah Taala. Ha. Ha. Maka inoe lah. Ha. Jadi meunan. Jadi cit-cit awak nan pat peulat tadi. Kita lanjut kau ke. Ha, mawahidan nidda lahu wa annahu qadimun la awwalu lahu adhiyu la fadiya lahu. Ha, ini apa pula teumanyong dan pat nyang hana muphom. Maka tauhid nyoe, jadi, lam tauhid, meunyoe tanyoe yue peulajari tauhid, ubé keudat taturi sifeuet Allah Taala, ka tatu'oh berarti Allah Taala wujud, qidam, baqa, hareubi peulajari brat. Cuma geutanyoe beumuphom mantong bèk sampoe kan, hana muphom. Pakon hareubi peulajari brat kan? Brat hana peulajari, roh salah dah muphom laén tu. Ha, sehingga nanti nyoe kalau tapikir, oh, nyoe berarti lagèe contoh nyoe lôn peugah contoh. Contoh lagèe nyoe pemahaman ureueng nyang awak-awak ureueng nyang carông lagèe nyoe peugah. Hai patéh na ata nyan sigala maujud ikalon keupada ata nyan. Contoh lagèe nyoe. Seujid. Ipatéh na, meusti na nyan syahidan beuikalon ngon mata. Sesuatu yang tiada bisa dilihat, maka tak mungkin kita mempercayai. Dusta. Ya bukan? Ha? Maka meunyoe uroe nyoe syak, meunyoe ureueng tanyoe awam rakyat mai. Ha? Bai peugah uroe nyoe. Pat Tuhan. Tapeugah tanyoe Tuhan lom hana mupat. Sesuatu yang tiada bertempat itu bukan daripada Tuhan. Ka saboh. Alai tanyoe, ka hana mupat tanyoe pat Tuhan. Kiban Tuhan. Dan kita orang peugah tanyoe, la syarika lahu, hana syarika, hana sama, hana peugah. Sesuatu yang tidak bisa dibicarakan, maka tidak dimasuki dalam akal untuk dapat diidrakkan. Hana itamong lam ulèe untuk bisa berbicara, hana itamong suatu bentuk, maka itu bukan daripada sesuatu yang dapat dipercayai. Oh ya. Contoh, mereka peugah. Baru tapeucaya meusti, raden peugah mereka. Syak neucerita raden tentang masalah glah nyoe. Peugah lôn na glah di rumoh, lagèe nyoe, lagèe nyoe, lagèe nyoe, peugah. Oh, lheueh neucerita, neujak cok glah nyoe, neujak buktikan nyoe pat. Kai kalon, kai peucaya, peucaya kai beutôi. Ipeugah lé awak nyoe, "Mana Tuhan?" Tiada, peugah lé nyoe. Hana bertempat, hana nyoe singoh uroe akhirat takalon. Dusta, peugah hai beutôi. Karena hana bisa dilihat. Bagaimana Tuhan tidak bisa diceritakan. Maka uroe nyoe tanyoe peugah awak kafé Yahudi Nasrani, peugah awak uroe nyoe tanyoe bangai. Maka bangai. Tidak bisa dilihat. Tanyoe hana teupat Tuhan. Tuhan hana mupat, tan taturi Tuhan, kenapa disembah? Nyoe tapeugah awak nyang bangai. Kalian bangai peugah, maka bangai. Kenapa sembah-sembah apui? Pakon jak sembah apui, pakon jak sembah leumo? Pakon sembah patong? Awaknyan lagèe nyan peugah, patong ini adalah Tuhan, beliau adalah dapat dipercayai. Bahkan bisa diraba, bisa dilihat, bisa disentuh, bisa didengar. Maka bagi awaknyan adalah Tuhan yang dapat dilihat. Tuhan yang dapat dilihat dengan apa dilihat? Dengan panca indera juga. Dan panca indera itu, mata merupakan adalah panca indera untuk dapat mengidrak, melihat sesuatu. Tangan merupakan adalah untuk dapat merasakan sesuatu yang dapat disentuh. Makanya nyan kan, kamoe buet di keudeh kitab dari ilmu mantek. Yang dapat bisa di, oh, panca indera, semua indera. Mata merupakan panca indera untuk dapat melihat. Hidung merupakan adalah panca indera untuk dapat dicium. Allah bisa dicium tidak? Pat bèe Tuhan, tak cium bèe Tuhan, itu pat bèe Tuhan. Maka meunyoe ureueng nyang pelajari tauhid, meunyoe hana tauhid, nyan lagèe meunoe lôn peugah. Beutôi ureueng nyoe, jangankan ata, beutôi galom lôn peugah lé lôn, galom lôn peugah ureueng nyoe bak lôn. Ijak sidroe ureueng pakai surban, pakai jubah, peurunoe watèe dikeue nyan watèe nyoe peugah. Neucium bak teuôt dua dada lom nyoe, teungku, watèe teungku nyang peugah ka keuh nyoe, pakai nyoe tauhid hana muphom nyoe. Maka jih bahaya that itikeuet meunyoe hana muphom. Dan han ubit brat that. Pakon geuh han ubit brat that pungo teungku. Sehingga meunyoe ka brat that na jameun kisah masa awai baroe jih, ureueng nyang mita Tuhan. Ka brat that lé gobnyan geupeulajari, hana mupat Tuhan, kaya mita Tuhan. Ha? Maka lam sifeuet Allah Taala, untuk turi Tuhan ubé kadar taturi sifeuet Tuhan, ngasah ibadat, kaum ada, kaum ada. Oh, ilôn teungku hana kuturi lom, han sah ibadat, meunyoe hana jak beuet han sah. Ilôn hana kutu'oh lom teungku lagèe raneuk peugah, lagèe raneuk jelaskan mandum lagèe nyang ka muphom lam kitab hana kutu'oh, tapi ilôn kujak beuet kujak. Muphom hana ilôn, ka glah ada lagi. Maka ngon jak mantong ka glah wajéb, walaupun hana muphom nyang lagèe maksud di sinan. Peunteng tanyoe, ka na lagèe nyoe. Tauhid na tauhid dijih dalam pembahasan phon masalah phon lawan, lawan lé. Hai nyoe, lawan awak Yahudi Nasrani. Dipeugah lé awaknyan meunoe, tatu'oh lawan geutanyoe teuntang sifeuet Tuhan. Peugah lé awaknyan Tuhan dua, tatu'oh lawan. Peugah Tuhan na inoe, tatu'oh lawan. Lagèe nyang peugah Tuhan patong. Tidak dinamakan dengan Tuhan. Karena syarat jeuet keu Tuhan, beusidroe, 20 boh sifeuet meunoe. Beuesa, qiyamu binafsi, patong na qiyamu binafsi, hana. Na kudrah, hana kudrah. Na alimon, hana alimon, cit jak peubuet peue ilikot, teun ya droen jak tanyong bak patong, jipeugah bah. Ha? Maka tidak sah dinamakan Tuhan. Ipeugah awak nyoe apui, apui tidak sah dinamakan Tuhan meunyoe meunurot tanyoe. Pakon, cuba dilihat apui. Apui nyan peue, sifeuet apui tutong. Raneuk putiek lam apui, tutong. Adakala apui nyan na nyang hana tutong. Nabi Ibrahim na tutong. Hana tutong. Tanyoe meunyoe tamai saboh doa jeuet cit. Tatiek lam apui hana tutong. Maka sifeuet apui nyan di jih ipeututong bila neukeuheundaki lé Tuhan. Awaknyan peugah apui nyan Tuhan, rab toh meusifeuet ngon Tuhan, nyan ka nyoe debat. Meunan keuh maji, na tauhid untuk memperdebatkan lawan Yahudi Nasrani, na tauhid geukheun eunteuk nyang tauhid untuk amal keudroe teuh, untuk turi Tuhan. Nah, makanya kena eunteuk kan sehingga katanya kan, beberapa banyak ulama-ulama sufi dalam kitab tu, meunyoe ureueng ka turi Tuhan, watèe trok lam kubu bantang malaikat tu. Nah, salah saboh ureueng bantang malaikat Sayyidina Umar. Sayyidina Umar gagah dah ureueng. Nyang geupeugah lam kitab kan, membaca dalam kitab cerita Sayyidina Umar watèe trok malaikat lam kubu, tanyong lé malaikat. "Ma rabbuka?" tanyong lé malaikat. "Ma rabbuka?" Geukheun Sayyidina Umar, "Putra malaikat, ma rabbuka?" Nak tanyong bak lôn. Ya, dia cerita itu lebih betul ya. Lé malaikat, "Putra malaikat, ma rabbuka?" Nak tanyong bak lôn. "Hai Umar, ma rabbuka?" tanyong. "Toh Tuhan gata?" Kheun lé, hai nyoe teupeugah lé kitab. Teuputra kheun lé Sayyidina Umar. "Hai malaikat, droeneuh turi lôn." Malaikat. "Lôn turi," kheun lé malaikat. "Gata Sayyidina Umar, gata sahabat Rasulullah. Neuturi lôn kan?" Kheun Sayyidina Umar. "Neuturi. Mapeue cit neuk teumanyong nyan bak lôn?" "Hai lôn tugaih, peurintah Allah Taala, ubena manusia nyang trok lam kubu, ateueh nama ka trok dalam pruet kubu nyoe, lôn peurintah tugaih bak Allah Taala hana laén, tugaih lôn ma rabbuka." Tanyong bak ureueng ma rabbuka. Soe nyang trok, sibeurang kasoe, siapa pun, bagaimanapun, tetap ma rabbuka. Maka malaikat nyoe tugaih saboh, maka jih nyoe malaikat hana nafsu kan. Meunyoe gobnyan tugaih ma rabbuka, ma rabbuka, sabe-sabe ka lagèe tanyoe jak wie, jak tunong, jak barôh, jak timu, jak barat, hana. Tanyoe sejih syak kaya beuet, ka meurumpok ngon ureueng laén. Ka trép lom, dan dari alah bantu mantong. Alah ka meurumpok jak tadi, alah bak keudeh mantong. Alah sehingga tujuan, alah singoh kuyak beuet. Dudoe ka isoh lé ulèe, hana jadeh lé. Singoh keuneuk jak keudeh, ka ipah, hana pah lé. Tanyoe keu, tanyoe meubolak-balik, tanyoe pakon meubolak-balik, na malaikat neukheun lé Allah Taala, gata tugaih sujud, sujud sabe-sabe. Hana peubuet peue laén. Gata rukuk, rukuk sabe-sabe. Hana nyang peubuet peue laén. Gata malaikat tugaih teumanyong bak ureueng ma rabbuka sabe-sabe. Soe nyang trok sibeurang kasoe soe tugaih gata teumanyong. Maka geukheun lé malaikat, "Ilôn hai Sayyidina Umar, lôn turi droe keuh, tapi lôn tugaih ma rabbuka." Geukheun lé Sayyidina Umar, "Hai malaikat, hai, ma rabbuka nyang droe keuh teumanyong bak lôn nyan ureueng nyang peurunoe-peurunoe lôn masa donya. Ilôn buet uh masa donya, ureueng nyang hana turi Tuhan, kupeuturi Tuhan. Nyang hana ituri cit kutak koh takue." Sayyidina Umar ka ureueng koh takue. Ureueng nyang manyang watèe hana turi Tuhan, ureueng nyang mat bak takue, ureueng jak ba sajan Nabi, hai, jak keunoe jak turi Tuhan. Maka geupeugah lam kitab, meunyoe ureueng ka turi Tuhan, ka keunalkan Tuhan, watèe trok lam kubu, ureueng-ureueng saleh, ureueng-ureueng sufi geudebat malaikat. Nah, watèe tanyong ma rabbuka, hai peue neuk teumanyong nyan lé bak lôn, ilèe donya cit nyan buet ku. Ha? Ha, makanya nyan lam kitab ini geupeugah kan. Na sidroe ulama sufi, ulama nahu. Dan gobnyan Sibawaihi. Watèe tanyong lam kitab, ma rabbuka, teuma lah, hai malaikat, hai, ma rabbuka nyan, nyan peue ma nyan? Ya, geubalah tanyong pakon, karena ureueng nyan adalah masa i donya, waktu siang hari malam selalu mengenalkan Allah. Sabe-sabe sampoe geukheun na sidroe malaikat, na sidroe ulama sufi sampoe geukheun, "Hai malaikat, hai, peue neuk teumanyong nyan lé bak lôn? Peue neuk teumanyong ma rabbuka, ilôn masa i donya kan? Ilôn tiap watèe, tiap saat, ilôn ma rabbuka, lôn kuturi Tuhan lôn. Kutusoe that lôn Tuhan. Siang, malam, hari, beungoh, seupôt, malam, kupeurunoe bak ureueng kuturi Tuhan dan lôn kuturi Tuhan. Ibadat uroe malam beungoh seupôt lôn ma rabbuka sabe. Ureueng laén kupeurunoe ma rabbuka." Nyang na riwayat geupeugah kitab, keunan malaikat nyan nyang droe keuh teumanyong-teumanyong ureueng ma rabbuka, ma rabbuka, nyan lôn peurunoe nyan. Nah, geupeugah kitab. Nyan tho teungku ureueng-ureueng saleh. Reutak-reutak tanyoe dak debat malaikat. Tanyoe ka lheueh turi dah. Maka jih nyang geupeugah putra teungku na tauhid, geukheun tauhid bunoe untuk lawan kafé kan, untuk lawan-lawan lagèe lôn peugah bunoe kan. Lawan nyang peugah deungon Tuhan, nyan sifeuet 20. Na untuk tauhid teungku, nyang tauhid nyan keu lé untuk jak debat. Tauhid untuk amal, untuk turi Tuhan, mengenal hakikat wujudnya zat Allah Taala. Makanya idéh peukitab teungku, kitab. Kitab Muraqi buet, kitab contoh kitab itu, maksudnya kitab Hududi, ya, kitab Hududi, ya. Ka kira ureueng nyang tu punya ka dalami kitab Hududi, kitab Arab, nyan adalah keulian keu nyang meudebat, tapi amalan untuk amal, untuk taberamal. Peukitab lom Musuki. Ha, nyang kitab Musuki tu, meunyoe beuet kitab Musuki, keulian tu nyang meudebat padub pat Tuhan, inoe Tuhan, meudeh Tuhan, padub droe Tuhan, keulian tu nyan di luwa. Kiban cit untuk mujahadah kenal Allah. Kiban cara untuk mujahadah kenal Allah, bunoe. Dengan membersihkan hati, dengan membersihkan jiwa, kiban amalan, beukra dan peubuet. Ha. Sehingga ureueng nyan watèe maté, geutanyong man rabbuka, kenal siapa itu Allah. Maka turi Tuhan kon lagèe tanyoe turi sidroe-droe. Ha, maka turi Tuhan dengan sifat Allah. Nyan untuk sekedar. Meunyoe peureulèe mendalami untuk kenal Allah, lagèe lôn peugah. Ha, maka geutanyoe, meunyoe ureueng-ureueng ka turi Tuhan, ka teusoe Tuhan lagèe nyan. Man tanyoe teungku uroe nyoe meuturi gohlom lé Tuhan, meupat kan. Maka jih tanyoe geukheun jalan tarekat. Pakriban taturi Tuhan teungku meulalui gurèe teuh, meulalui ulama, ureueng alim, ureueng saleh. Meulalui jalan nyan keuh taturi Allah. Contoh lagèe Junaid Al-Baghdadi teungku, imam tarekat. Kiban Junaid Al-Baghdadi teungku geukheun bak murit keuh, "Hai murit hai, nyoe na krueng, nyoe tanyoe neuk lingko krueng. Watèe tanyoe talingko krueng, talingko krueng nyoe, saboh riwayat krueng, saboh riwayat laôt, gata tamumat bak lôn, taseubut nan lôn. Ya gurèe lôn Imam Junaid Al-Baghdadi. Ya gurèe lôn Imam Junaid Al-Baghdadi. Ya gurèe lôn." Gèt, geupatéh murit Imam Al-Ghazali, Imam Junaid Al-Baghdadi geuseubut. Geujak, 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 geujak. Tapék mata bèk tapeudeuh-deuh peugah. Geujak, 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 geujak. Di teungoh-teungoh krueng, di teungoh-teungoh laôt, teuingat keuh murit Junaid Al-Baghdadi, "Oh ma, tingkatan nan Imam Junaid Al-Baghdadi lôn seubut nan gurèe, jeuet lôn jak ateueh ie. Kreueh ie. Gawat that memang. Inoe lôn balek. Bèk lôn seubut lé Imam Junaid Al-Baghdadi. Lôn balek, lôn seubut mantong, 'Ya Rasulullah, ya Allah.' Sa meunyoe Rasul taseubut, sa u langèt jiteupeue sa. Meunyoe takheun, 'Ya Allah, ya Allah, ya Allah,' lom, oh ma, sa hebat lom." Geubalek di teungoh-teungoh laôt. Geuho geubalek, "Ya Muhammad, ya Muhammad." Watèe geubalek ka ngop. Watèe geubalek ka ngop. Geukheun lom, "Ya Allah, ya Allah," ngop lom. Mangkèe ngop, ngop, ngop. Watèe karab ngop langsung seubut, "Ya Imam Junaid Al-Baghdadi," lagèe lam filem. Syam, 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 lam kreueh lom ie. Geubek lom mata gobnyan, yo, keu gobnyan. Lumpah blah deh krueng geukheun lé Imam Junaid Al-Baghdadi, "Hai murit lôn, peue gata?" Gata gohlom geuturi lé Tuhan, geupeugah. Imam Junaid Al-Baghdadi bunoe geuteupeue ka ngop ipai laôt, tapi si anu, geubeuka tanah nyang maté bunoe. Ha, jadi ni peugah beutôi keu Imam Junaid Al-Baghdadi. Murit lôn, gata gohlom geuturi Tuhan. Lôn ureueng lôn turi Tuhan, Tuhan geuturi lôn. Lagèe contoh lagèe nyang meuseujid buet cut benda lagèe uroe nyoe. Ya jak meurumpok bak Jokowi, pat ituri lé Jokowi. Walaupun bukan kerja bak kantor bupati, sampai beli jaya ituri. Hana ituri lé Jokowi. Hék geupeugah lôn nyoe ideh, hék geupeugah hana ituri cit. Pakriban cit cara melalui bupati. Bupati melalui gubernur, gubernur melalui DPR, DPR melalui, trok ulang keudeh MPR, trok Jokowi, sehingga diperkenalkan, "Hai Jokowi, nyoe MPR dari Pidie, oh, dari Kabupaten, dari Aceh, nyoe gubernur Aceh, nyoe bupati, nyoe ibu cut, nyoe meurumpok ngon droeneuh nyan." Berarti nyoe bukan putra, melalui langsung dak meurumpok ngon droe Allah meuturi lam Tuhan. Tarekat. Nyang keu nyang geukheun tarekat. Maka jitanyong ileumèe, ileumèe. Turi tu, turi Tuhan. Ha, ya turi Tuhan, ya turi. Lagèe bunoe lôn peugah. Ha, lagèe bunoe murit Imam Junaid Al-Baghdadi bunoe, ngop lam laôt kan. Geupike lé gobnyan, "Oh, ma, sang nyoe, sang tanyoe ka meunan." Ha? Ha, geupike tanyoe kan tingkatan nama gobnyan kuseubut mantong nan gurèe kuseubut. Kreueh, iya, meunyoe nama Nabi, sang jeuet kupoh, sang. Meunyoe nama Allah, padahai kon. Lagèe nyang geupeugah putra nyan, "Gohlom taturi gata Tuhan, gohlom taturi wahai murit lôn, kiban cit gata, gata meulalui lôn, taikot saja lôn, tamat saja lôn, bèk hana takui keualiman lôn," geuneuk peugah. "Bèk hana takui gata gohlom tateusoe lôn, gohlom tateusoe Allah, lôn geuturi lé Tuhan, Tuhan geuturi lôn." Nyang meunan keuh meuseujid uroe nyoe. Langsung kan, ha? Langsong dia meurumpok keudroe dia, dia meuturi udeh, hai turi. Jadi kiban cit dia, maha cakap di ureueng nyoe. Lalu berarti ureueng nyoe gurèe nyoe teungoh uroe akhirat dia Allah Taala, hai ureueng nyoe. Nyang ureueng-ureueng beulasah bawang keunoe, meugumpol singoh mandum. Pat neubeuet? Bak Teungku Said. Ha, geuhôi lôn lé Allah Taala keunoe bak Teungku Said. Ureueng nyoe pat neubeuet neupeurunoe lagèe nyan. Ilôn na gurèe lôn, ya Allah Tuhanku, na pat peugah lôn. Bak Abu Tumin, Abu Tumin, bak Syekh Abdul Qadir, bak Abuya Said Muhammad Al-Maliki, Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, sehingga trok an bak Ibnu Abbas, trok an Saidina Ali, trok an bak Rasulullah keudéh. Meupat silsilah. Maka singoh uroe akhirat, peugah tanyoe, lhèe boh golongan. Saboh golongan singoh ureueng nyang na gurèe, saboh golongan ureueng hana gurèe, saboh golongan syaitan gurèe. Ya, lhèe boh golongan singoh uroe akhirat. Nyang na, na gurèe dan mubanja sari-sari na gurèe mandum lagèe meunoe. Meupat mat mandum. Nyang hana gurèe singoh uroe akhirat, tanyong gata pat tacok amalan ibadat. Hana pat gurèe. Ya. Nyang saboh teuk, ureueng-ureueng peusihé. Nyang hana idéh syaitan gurèe. Ureueng nyang amal-amal ileumèe nyang macam-macam tu, syaitan guru nyan. Asy-syaitanu syaikhun aliman syaikhahu. Toh nyang hana gurèe, jeuet gurèe syaitan. Maka geutanyoe turi Tuhan. Maka insya Allah nanti geutanyoe ukeue tabeuet untuk sementara berarti pertama tabeuet tauhid untuk lawan lagèe bunoe ngan ceuong untuk, ha, ngan boh. Yang kedua tabeuet tauhid untuk tamujahadah taturi tu. Maka geupeugah lé lam kitab Hikam, ingat lôn tuan, karangan daripada Ibnu Athaillah As-Sakandari, tanyong di sidroe ureueng, "Pakriban cara beuturi Tuhan?" "Araftumullahu wa araftu bi nafsihi," peugah. Gata peureulèe ngat turi Tuhan, turi droe. Kenalkanlah dirimu sendiri, baru dirimu kenal Allah. Araftu nafsihi, araftumullah, peugah. Turi droe teuh ngat turi Tuhan. Pakriban cara turi droe teuh? Nyang keu nyan boh jahé nyang na bak droe teuh. Keujahilan-keujahilan, keuburukan, keujahatan. Beulajar. Pakriban cara teuh ngat turi droe teuh? Nyang peurtama ilèe tamong dalam tujoh boh akabah. Peurtama akabah ileumèe, beuna ileumèe. Keudua akabah taubat, beuna akabah taubat. Óh lheueh na ileumèe, tateu'oh, alian akabah taubat. Óh lheueh na akabah taubat, baru geutanyoe teuk tamong lom bak akabah, sehingga geutanyoe teuk bak trok bak hawarid, trok bak hawaid itu. Tujoh boh akabah nyang teujalui sehingga trok bak akabah syukri itu. Nyan pat tabeuet teungku, pat na ileumèe nyan teungku, lam tasawuf teungku. Imam Jin. Kaji lôn, lôn tuan,